Horas ma di hita. Sangombas on sengaja tabahas i ma di angka ragam manang goar-goar ni na monding manang na mate. Alai andorang so tabahas, tongtong iba mangido tu angka tondong dongan, asa tongtong di like, di komen, di subscribe. Jadi na parjolo sahali i ma adong do didok monding ndang margoar. Jala dua masa ma lapatanna. Ndang dapot dope tingkina manang ndang dapot dope umurna, nunga sorang. Jala hata Batak ni on didok ma on mareme na bibi. Jala na paduahon i ma ndang dapot dope sipitu ari manang sipitu borngin, ndang margoar dope, nunga monding, nunga mate. Jala didok ma on ndang dapot tutu anggap. Monding ndang dapot tutu anggap, jala somalna na dua on ndang adong acarana. Na jolo on olo do on dikubur ndang marboa-boa manang di toru bara manang di pamispisan. Jala ndang dibaen acarana manang ndang dipasahat tu huria. Baru na paduahon na mate, adong do na mate andorang so dapot sipitu ari sipitu borngin, andorang so monding, dipatupa ma on na nihipu. Lapatanna, ala ndang adong be harapan manang harapan mangolu, ndang tartolong, dijou ma na tua-tua. Dung dijou na tua-tua manang hata nuaeng dijou ma sintua, dibaen ma on tardidi na nihipu. Jadi on nunga margoar. On ma na nidokkonna na parjolo sahali mate naung margoar. Dibaen ma goarna, lapatanna nunga be adong silang jala nunga tilaha. Jala nunga mardalan be acarana, dibaen manang na mardalan sian huria sakramen. Jadi na patoluhon tilaha, mulai sian dakdanak naposo. On ma na nidok na tilaha, baik pe i bajar, na marbaju, doli-doli. On ma na nidok na tilaha. Jala tilaha on dua macam. Molo didok tilaha dakdanak na matua, adong do sada ina idok ma i tilaha, boha do ngolu ni inanta i, tilaha naung matua inna. Molo didok tilaha naung matua, manjoloi na tua-tuana, nunga marhasohotan. Alai jumolo sian na tua-tuana, i ma nidok na tilaha na matua. Baru na paopathon nangkaning, adong tilaha, i ma na nidok na mate, mate punu. Molo didok mate punu, on ma na nidokna nunga marhasohotan. Alai holan boru. Holan boru keturunanna manang pinomparna, ndang adong baoa sijujung baringin. Baru na paopathon, adong do mate pupur. Molo didok mate pupur, on ma na nidokna nunga marhasohotan alai ndang marketurunan, ndang adong anakna, jala ndang adong boruna. Didok ma i mate pupur. Baru na palimahon, adong do na mate tompas tataring. Molo didok tompas tataring, nunga marhasohotan. Jala nunga marianakhon, marboru. Alai metmet dope sude ianakhonna, manang didok ma on saksak mardum. I ma na nidokna tompas tataring. Baru na palimahon na nidokna adong do mate sori matua. Molo didok sori matua, nunga marianakhon. Jala nunga sohot ianakhonna, alai holan baoa. Ndang adong boru, artina ndang gabe. On ma na nidokna sori matua. Baru na paonomhon muse adong do nidokna na mate manang na monding sari matua. Molo didok sari matua, nunga adong na sohot anakhonna. Manang na opat ianakhonna manang na lima, nga sohot be manang na tolu manang na opat. Alai adong dope artina na so sohot. On ma na nidokna sari matua. Baru na paonomhon muse, adong do na nidokna na monding manang na mate saur matua. Molo nga saur matua, on ma na nidokna nunga sohot be sude ianakhonna. Jala marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. On ma na nidokna saur matua. Jala adong do di ginjang na rupani muse, on ma naung jarang di hajolmaon, didok ma i matua dolok manang mauli bulung. Molo mauli bulung on, nunga marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, maranak imana nangkaning, maranak marboru. Jala nunga marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Jala sude ianakhonna nga sohot, sehat, jala dapot angka di ngolungolu, adong ma angka na marpangkat. I do na nidokhonna bagas tu toru marurat, timbo tu ginjang marbulung, mardangka tu siamun, marranting tu sihambirang, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, jala nunga marnini marnono. Jala ndang adong ianakhon ni on na manjodoi. On ma na nidokhonna mauli bulung. Jala rata-rata do sude ianakhonna hasea. Jadi molo ditaringot angka ulaonna nangkaning manang na adatna, adong do hata ni natuatua na mandok, sipaihutihut ihur ni horbona, manang sinangkohi tangga ni balatukna. Asing do angka di angka pangulahonna luatluat. Adong do nangkaning molo holan mate mangkar dope mate mangkar, sipaetpaet ma didok, manang na didok mangido tangiang. Jala nangkok ma tu ginjang molo dung sari matua, on ma na nidokna nunga ulaon partangiangan. Jala on nunga adong ulaon na gok. Dohot di saur matua i ma ulaon saur matua adat na gok. Lapatanna adat na gok nunga dipasidung be ariarina tu hulahulana manang tulangna, jala nunga dipatangkok, bahasa nuaeng didok ma i nunga mardalan sijalo piso manang siungkap hombung. Siungkap hombung hulahula, sijalo pisopiso i ma tulang. Molo baoa do na saur matua, tontu tulangna ma sijalo pisopiso. Lapatanna on adat na gok on nunga be boi marsiigilan. Jala nunga mangigil be tulangna, ala nunga be manjalo piso nasida, ala dung taruli, jala nunga dapot pasupasu i ma ianakhonna manang na berena. I do lapatanna nga gok be pasupasu i dijalo nasida. Jadi songon i ma na boi di kontenta, molo adong pe angka na hurang lobi di hata pandohan, mangido iba tarlumobi ma tu angka raja panuturi asa boi marsihatorangan lewat komentar. Adong do hata ni natuatua na mandok, asa dangka ni hau ambalo ma inna, andos ma huta kuhuk. Horas ma di angka raja panuturi, atik dia iba na hurang malo di na laho mangkatahon, nanget hita marsipauneaunean. Horas, horas, horas.